kaduen tayo dagiti nang iyawat ti intention pagyamanda. Isuda Nelson and Sonia Cortez and family, Mr. and Mrs. Roy Dorakit and family, Mr. and Mrs. William Arafiles and family, Rubio family, Lourdes Festejo and family, Willie and Jocelyn Gabayan and family, Mr. and Mrs. Samuel Samson and family, Mr. and Mrs. Melvin and Charo Hironelia and family, Mr. and Mrs. Dominador Cortez and family, Mr. and Mrs. Ronald Pasete and family, Ron Gregory Afroilan Pasete and Ron Emmanuel Afroilan Pasete tinda pa nag-birthday. Dayanta Claire Afroilan Dakanay ti umuna nga pa nagkasangay na. Tumakder tayo. Kakabsat rugyan tayo dahi ti apanagrambak tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat bigbigan tayo, nga ti akam ni Apo Santa Maria, ti panakayanak ti Mesias, dakkel unay, ti panangawat na ti akam na nga agbalin nga inana, tapno tumao, ni Apo Jesus, pudpud no a Diyos, pudpud no mat a tao, na aramat ni Apo Santa Maria,
ti kinadalos na, ti panagwen na, ti panagtudyo na, napagasat ti lubong, babaan ken kuana, ken ni Kristo, ti Mesyas nga imay iti den na tayo. Agdaydayaw tayo nga iti puso, nga addaan rag-o, ragsak ken panagyaman iti daytoy a kinagasat. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, iti daytoy aglabas nga tawen, dagiti nagkurkurangan tayo, dagiti gundaway, nga tayo nga binigbig, ti kinamanagayat ti Diyos. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isu nga agpakpakaasi ak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Daydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kagatwan, ket ito'y nagagapyan, ngalang iti katao wala imbang wala kapakita.
Mararag tayo. O Diyos, babaan tinabunga kinaberhen ni nainggasatan a Maria, imparabor mo iti sang katauan, ti grasya ti agnanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kadi amalakaman mi ti panangibabait na, tababaan ken kuana, na ikari kami nga umawat iti gubwayan ti biag. Ani Apo Meso Kristo nga anak mo, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises nga ibagana ken ni Aaron ken kadagiti anak na nga aramaten da dagitoy asasao iti panakabendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Si kikita kumakada kayo ti Apo ket ikan na kayo itital na. Kinuna ti Apo, no balik senda tinagan ko amang bendisyon kadagiti tattao ti Israel, bendisyon akto ida. Ti sao ti Apo. Kaasyan mo kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawan na kadi-kadi, asikakasi, tapno maawan ti sangalubungan, ti pagayatan. Ken ti bilet mo pamangisalakan. Aglaksak ko ba dagiti nasyon, ket agkantada asiraragko, taawan mi dumduma iti panangukom mo, ken idaldalan mo. Dagiti amin na tattao dito'y lubong. O Diyos, dayawan ka kuma, dagiti
bendisyonan na tayo ti Diyos, itan o kumadagiti tattao, iti amin asuli ti lubong. Diyos, ket bendisyonan na kami. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tumuto pa tiyempo, imbaon ti Diyos a mismo ti anak na. Imay akas anak itinatauan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subuten na dagiti adday ti babaen ti linteg, ket agbalinto nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak, nga rod saan ka natagabo no di ket may sakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga daken kuana, a maipaay ka dagiti anak na. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpas pastor ijay Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita dati ubing anak kaidda iti kulluong, ket sinarita dagiti agpas pastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na ana imbag ida. Nagawid dagiti agpas pastor ang mga ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel kalpasan ti 8 nga aldaw demteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na.
kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy New Year. Ngablawan nyo man ta kaabayo, Happy New Year. No hang nga happy ta New Year yo. Quit style laeng. Kita nyo ti lubong. Tintero nga lubong. Tata. Nangruna kada tayo ay ita other countries ka tila panang celebrar dati kastoy ka countdown kunada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, BOOM! Kunadan to, nagpaputok dan taon. Kasi ti, pag isoda ka countdown laeng no anya dayjay. Kada tayo maisursurot tayo met. Tiramrambakan tayo, iti liturgical calendar tayo, wan agbaliw ti tawon. Ngam, di tawon tayo ang 2025, bumalasiw ti 2026. Kada ti kung kuna tayo, wan agbaliw ti tawon. Ngam da tayo, January 1, ti liturgical calendar tayo, ti os-os to nga rambakan tayo iso da itoy. Solemnidad ni Apo Santa Maria, nga ina ti Diyos. The Motherhood of Mary. Dapat na aramat isuna, ti bagina nga nadalos, dapno umay ti lubong, ti Mesias nga mangisalakan, ket napagasatan ni Apo Santa Maria, nga nangiyanak ti anak ti Diyos. We cannot deny nga, isuna ti ina, ti anak ti Diyos. We have the one God in three divine persons, Father, Son, and the Holy Spirit. Ti Ama, the Father is the Father, the Creator. Ti anak ni Apo Jesus nangisalakan, haan nga naianak nga naibaltuog nga imay, sugarod nga anak. Haan nga ilian nga timayab nga nagapo di langit kay imay, isugarod nga Diyos anak. Maawagan. Ti Ama kinsyak ko na nangamin ni Apo Jesus, kanaaramat ni Maria, Santo, ti Espiritu Santo. Kadaytoy panakayanak na, iso dito tirambakan tayo ni Santa Maria nga ina ti Diyos. Ang lagi pan tayo, we have to review. At the for privileges nga naitid kini Apo Santa Maria, nga iso na laeng titimma o dito'y lubong nga nakaawat-awan kanya tayo. Iso na laeng. Anya di jay, Immaculate Conception. Idi maiyan-inaw pala ni Apo Santa Maria, na ilaksiden iti basol. Na Immaculada. Kunana ijay anya na ganan, ijay Fatima, I am the Immaculate Conception, kunana. Maikadwa, perpetual virginity. Nagtalin na ti kinaberhen na. No datay nga tataot mang panunot hanga mabalinta no naganaken ti notion tayo ti virginity kaday jay laeng no naganaken nadadailen. Wenno nakinaigen ko na tayo. Ngamhaan adda nga pinasantuna. Tatta motherhood of Mary, motherhood of God. Theotokos kunana. Isuna anak ti Diyos, ay ina ti Diyos. Tainyanak na nga rod. Maikapat so di assumption nila ang Apo Santa Maria tinakaawat dayta nga pribilehiyo awanti sa bali. Ni awanti sa bali nga nakaawat nga timma o ditoy lubong. Iso na laeng tinakaawat dayta nga pribilehiyo nga naawat na. Ketata ina ti Dios. Kada tayo mat sursurutan tayo mat dito nga kalendaryo. Ramrambakan tayo mat. Ada mga i-prepare tayo, paputok, gapot na bawal ti paputok, wab-wab, no awan, anya man ta kaya iyon, ingato yung lata kililiyo, putok datan. Nagano nga kayat tayo, at danto nagbado ti, polkadats ka no, barya, apay dumawat ka lang, kina po Diyos, barya pa'y lang amin. Di pa'y la cheque, haan? At danto agbado na laba, o dagita nga badbado na labaga, kada, anja ka mo pa'y, dagita, dahiti kano anya ti handam ko dahiti napagkat ta dumket kano ti grasya da kami mo dimket ta disgrasya ta apaya di kasinsin ko nagpapaputok kami nanganti amoyo tay binungon han nga tay hanga patupat binungon dahiti diket nga napagkat pinisinin dyan na talabintador kag dimket inkasta-kastana di nagputok di disgrasya. Deket nagad-ado nga pampamayin tayo nagad-ado prutas nga diya ka mauawatan. Kinagasat ti berberuken tayo.
Kapag na parso nga malas dito'y lubong. Dagito'y ninay, agtutubong. Napangkam nag-Christmas program ita adventure. Nagbabalibol kami. 2 points laangan siya ti ag-serve. Kung nagkakapos. Aging nga mga abak na mo naabak kami. Idi agigalgalo tak ti indayon ko ta umianak ko mamag ko. Ninsamo apo pa di ti malas ko nadal linokot ko ta indayon nagawid akaon. Tsaka pabasulan da nga naabak kami sa bagay sayang magamin di 500 nga premyo. So kumapay mga pag milk tea may so naabak. Aging katatadagay katimak didak pay lakas sa sao. Apay siya nga tatimalas kung kuna mutin Apay adda nga tatao nga gasat, adda nga tatao nga malas. Ngam di kinagasat nga di kinagasat nga pampanunutan tayo ngamin iso di material things. Maka-astre ko mamut ti trabahon. Maka-abroad ko mamutan. Magatang ko maudi jay kayat kon. Adda ko mamuudi jay kaya. Di kami ti gasat. The human level of thinking tayo kakasjay, ti ginagasat nga ibagbaga tayo. Nang ti ginagpaysuna, napagasat ti lubong. Naggasaten ti lubong. Taapaya nga naggasaten ti lubong, idi dingor inianak ni Apo Santa Marian, idi nagwon ni Apo Santa Marian na inawon, idi rimwaren, napagasaten, na bendisyonan ng ti entero a lubong, ulit-ulitan tayo nga ibagbaga, nakaramang ka ijayan. Awan ti excuse ijay. Idi na inted na ti biyag na nagsakripisyon iti cross, imuli ngam te kunak dadtoy nagbati taapaya dadtoy ti sakramento nga mang binbendisyon no umay ni Apo pa di balayo umay mang bless no dayta pabendisyonan yo napagasat dayta nga balayan. Ay na dayta pastoral leader dayta maungtan nga pastoral leader. Ngasam ta blebles ako umay na may isursurot di bariyakin asin nga pangpapanaw kanuti. Di pala blessing aka bendisyon day jayan. Isugarod nga napasanton, benedisyon na niya po pa day holy water nga roden. Isu nga maiwaris mo't daytoy simbaan tayo. Linanaan niya po obispo ta kuana adadigi na benedisyonan na kinonsagraran na datoy. This is a holy place. Gaputa naited kini Apo obispo ti authority nga mang bendisyon day tangalana ken day tanga danom naiwaris met kanya tayo nausar met idi nabunyagan tayo anya pa ti biroken nyo nga kinagasat. Nagmamalas tang iwa mo ta chismosa ka uray no kapitan ka kay ituloy mo agmulumog ka holy water da barbaring no maikat. Ngamahan ang isusar namanan. Baka maibos man dato iblinis akon. Anya ti birbirokan tayo gamin nga kinagasat. Nakaraman tayo idta nga kinagasat. Datayo nga nabunyagan, datayo nga mamatpati. Kaagyaman tayo, tatangal daw, agyaman tayo ken ni Maria. Tababaan ken kuana ti kinapakumbaba na ti panagwon na iso. Pasangbayon tayo manan ti baro nga tawon. Wen, nadaman dagitay ya kamo na nagmamalasan niyo. Timula mo nga nagmamalasak ka balibol iso agitadidak ka sa saon. Anya dagiti nga nagado nga aramid tayo. Hala tapno laeng umay dayta nga kinagasat. Paputok pangiwat. Ariwawa kadakwa di tayo maammo nga no daddo madatay metti mangmang ti malas. Go. Da kayo ti malas? Gasam na ikang ka tinagsingpot nga la bakit mo. Data mo lagbarbartag ti obram ti biyag mo. Agruruton agmamalas ni bakit mo. Na ikang ka mo tinasingpot nga asawa nga lalaki, bugtak ka mo nga bugtak. Apan agbarteken so nga quits laeng. Dananang kintatang mo, uray niya trabaho da, uray no, mintatalon dalaeng, they are trying their best mat, tapno makabasa ka, di mo ipapati, agbasa, di kita mo cellphone ka da, rikrikititos, tibiyag ka da, araritos, ti ubram, malas ka kanya da. Haang ka nga, hamon alpas ka po to, apiswerte ka nga rod.
No dadduma, bugaw tayo nga bugaw ti malas, no dadduma, natay mo ti ari-ari ti malas. Adda ka arubam. Inikan na ka matinasayat nga ka arubam. Gapok kinatangsit mo, ay buo nga tawon nga si mimisuot ka, hanggang gagmalmalas na kita ka arubang mamakakita king ka. Nga da nagkasardikal man. Diyan mo nakapanan, tada mo bisita tayo nga naggapo di apayaw, to may dakano kita anti, beautiful church tayo. O palakpakan na yung man, madikay pa. Kanagsurti tayo. Diyan mo nakapan di anti, agkasaran, kung kunak, siguro no, agkasara ka diyan kayat itoy. Napaya, hindi kagad agmamalas mo, Diyos ko, ilailayat na pa ila mapan ka, nagadun na kita supudan. Istayro nga mano ka to. Amat, dyan nakapan, ngam imay dak inikan, kabalyo, ada madamdama, ada tapak ita. Kaya kung kuna tayo, uray kas ano nga uray kas ano nga panangpaksyat, kas ano nga aramiden tayo, dahi ta kinamalas, no da tayo nga mismo ti ramot ti malas. Nagkamali ni kabsat mon ka, idil-dil-dil mo pay laeng, awang pay ganas dati nga tao na iyanakkan sa nga malas. Ada katrabahuam ka di pa'y makaangos ti pamayam ti panangitalmeg mo anya mga malas na nga nakatrabahuan na kan. Na ikamkamang kalaag kasama si katatangsitan anya mga malas mo na kaikamangan nan. Ano nga kung kuna tayo ka, yes, ado na gadi pamahiin tayo nga mangpakpak siya ti kinamalas. Where in fact, datayo no daduma ti mangkre-create ti malas. So nga sorry pasensyaan nyo mo tada ti manong katawang nga panagyang konti no siyak ti malas. Nangruna kada kayaw nga naabak nga kakadwak. Di jay kung kunada ka ala kitaan tayo at ibiyag tayo di January 2025 aging gana tatta nagbaliw madamdama. Amano mga tao tinang ibaga nga malas ka. Manuma nga tao tinangibaga nga kunada kini Apo Isos, naggasat ti babae nga nangisikog king ka kunada. Gapot di kinaimbag king kinasayaat na. Manuma tinangibaga nga sikat ti gasat ko. Kaya tayo nga paksyatan ti gasat, manuma nga tao ti makariri na nga urihan na nga ibaga nga mariri na nga nagasat ak gapo king ka. Awanan, dagasan. Kada tayo nga ti mga ibagbaga nga rin, ada ko magyamyaman, ang tata, rinigalwan na kay di Christmas, taapaya, pagyamyaman na. Haanla nga di jaga po ta, kultura, tradisyon, unoan niya. Ang gimatang mo, unang karigatan na mo, tinang nang regalo kanyam, taapaya, agyamyamang king ka, taapaya, mariri na nga rin mga, may saka nga mangtid tigasat, itibiyag na. Param January, aging gana tata, manuma dyan ang ibaga nga haan, malas ka, awang kumamot ati kasjay, nagkamali ka lang. Hanti mo ibaga nga da tao nga malas. Manuma tinay ng regregalo, gaputa mariri na da ka, sikat igasat ko, si bendisyon katibiyag ko, hanga na may mayat ko ma. Amuyo dahi ta kinagasat kin kinamalas no dadduma, kasla ko ma notion tay laeng nga ti agmalmalas nga agkungko na dagiti tattao nga haan mapnek no haan ka nga makontento iti biag mo talaga agmamalas ka tahang ka nga makapagragsak tati kaya mo Allah kam amin para kanyak ikumkumpiram tabiyag mo hang ka mapnek agmamalas ka nga talaga. Ngam na ma-appreciate mo ti addaking kan. Ori talakay mo ko medyo basta agawid mo nga nasaya agyamang kan addapay. Hindi ba mo makuungtan na ka maminsan wonder sa mo ti agawid no daddo mga min ata ka mo nga talaga nga min mat. No tananang mo tatang mo han nga perfect ngam ti ibagbagada kanyayo ka di pa ila masabayan yo hanga kinagasa dayta. Awan mo ti perfect nga inakin ama. Nugod kita anak yo adda mo nagkurangan da nga makita mo adda pa la responsibilidad dakin anasayat nga masabay kinagasa dayta. Uri no daduma ka maupay te kada ko ada kinagasa dayta.
Katipod-pod no nga ron nga kinagasat ka, no maapresyar tayo laki, di dagiti sagot ti Diyos kanya tayo, naggasat tayo, nakaadado nga grasya kanya tayo. Kang runaan na nga kinagasat, dadtagarod, bimaba ni Kristo, pinasanto na tayo, nakalumlum tayo ti basol, ngam inyangat na tayo. Insubli na di original nga dignity tayo, idi creation, di God ti tao ka, ti dignity ti tao ka, one with God, living with God, makipulpulapol iti Diyos, they are enjoying paradise, iti panagbiagda. Ngam gapo ti basol, si Mina, napukaw ti paraiso, awan ti kontakin ni Apo Diyos, narigat. Ngam isuna ti dimanon, insublin na, idinapunasan ti basol, ti tao babaan ti bunyag, na isublin dahi ta kinatanok, di dignidad tayo. Although agbasbasol tayo manan, at dalat nga agur-uray ti pamakawan. Dahi ta, encourage. Maiyawis manan. Ti panagkonfesar, amuyo, no, ti kungkuna ti tao ka, handyak ka sa pulan, ti agkonfesar, apaya awam mo basol ko tangsi dahi ta. Uray no kunam nga awan ti mortal sin, no mabayag nga hanggang agkonkonpesar, dayta ti kunada nga iso ti pangsiputan ti demonyo, tapno matagikwana tayo. Ti ammo tayo ka, uwan makimismisa ka, uwan umay ka, haang ka agtaktakaw, haang ka nga manggunguntaway. Ngam no di kinatangsit mo nga kunam ka uray kahanak mga agar-aramid iti madi awam mo paspasaktak umanay dito nga biyag kon day tamo itlaeng ka kinatangsit mo nga ibagbagaw nga hamo kasapulan ni Apo Diyos. Ta dita nga sumrek, dita nga gundaway nga sumrek, iso dagita kita nyo, dagita nga mga dagitahan nga makimismisahan nga mga nalakada nga maupay ti biyag, nalakada nga maabak iti biyag, nalakada nga kunang tayo nga maluganan, padasin nyo tayo maluganan itatakatosak. Haan ang os today dyan, no, awatem ni Apo Jesus, no, bigbigam ni Apo Jesus, iso nga kunak, ang karit ko kada kayo, amin. Within the year, wano dahiti first months ko ang kag-confessar, umay kayo, no, kaya yun, no, haan, mapangkay ti sa bali, choice yo dahita, basta ipapuso yo, uray ko na mga awan ti mortal sin, no, na bayag launa dyan mga panagkon-confessar, no, na dalusan ka manen, kalpasan nga, nayanak ka, si babasol, nabunyagang ka, naikat dahi nga basol, natanok dahi ito'y bagita yun, nadalos. Nailaw ang kamanin nga nagbasol. Uray no nalagaan. Urahan nga mortal sin. No kanayon mo nga aramidin dahi takas lamang latambak, matambakang ka. Iso nga may mayat manin nga kirasam tap no agsubliman ng dahi original nga dignidad nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Kinagasat dahi ta. Sangka kunak kanyayo, hanggang naggasat dahi ta pamilya nga, ni nanang, ni tatang, dagiji anak, umay da makimisa, nang runo na nagkonfesar da, inawat da ni Apo Jesus, itinasanton nga komunyon, no siyak ti Diyos kuma, hanak magamin nga Diyos, ang kupay karup-rupa, tagmamalasak ti balibol. No siyak kuma ti Diyos, ta nakitag da sa nga pamilyang umay makimisa nga, nagkomunyon da, at daan ayat kin pa haan nga tanga nakagasgasat, ti kararag mo tanga pamilya ka, no siya kumati Diyos ka, naggasat ka dahi tanga pamilya. Uray ka no nagmamayat da kita, handayo nga, anyan to da kita, handayo, bukol-bukol nga prutas, ang nakaadadaw. Nakaadadaw mga niya da kita ay, gre-greham ka da, aglalaukan da, tapan nyo handa, awam mo mabisbisitam, pinicture mo lang nga impos, tal-talo nag-like, di ka nasaksakitan na ka mo, agmalmalas ka. Hanggang na may mayat nga uri nung nagsimple ka, nagraragsak kayo nga sa nga pamilya, nagkalpasan nga nakimisa kayo ka, inawat yun ni Apo Jesus, daytan ati perfect, no siya kumati Diyos, kunak nga rodan, kita agi pamilya ka, addaan uray na adda pagkapsutan, da ka agsisinaranay, agkay-kaysa, o may daawatin nga sa nga pamilya, hangat nga dakay ti kagagasatan nga pamilyan, anya pa'y labirukin nyo. Hangat nga nakagasgasat dahi nga pamilyan, no agkay-kay sa nga mangawat kini Apo Jesus, irugida ti tawon nga si Dadalos. Hangat nga nakagasgasat dahi nga pamilya. So ano daduma ka, di tayo lagamin, no ti pampanunutan tayo nga rod ka kunak ka, di kasapulan ti tao, sansanikwa, torturay,
panakapadpadayaw, haan nga mapmapnek, malas ang nga talaga tabiyag mo, uray niya kung kunam. Ngam no addaan pan nakapnek, ikaw-kawus mo ti ayat, tapapamilyam gagabgaburam ti pan nakaawat, gabgaburam ti kinaman ang nga asi, mariri na dagita anak nga uri agkamalida kasi papakawang ka, uri si ka mga amawon no ina ka, no nagkamali ka agpin nakawan, ka ikarkarigatan latiti agbiag anak ka tiyanwan, perfect daytan, kinagasat daytan. So nga di berberukan tayo na dumagahantay nga maaawatan, sabali mo di kayat tayo ngamin. Kasi akmat, anya mo tigasat ko, nagasat akmat atatay nga tawon. 2025, aging gatata. Anyang matigasat ko. Kung nagasat ako na, adda kay pailaang haan, di ka daw awang kayon, di may sakit yung agmismisan, duduwa kam kinapo Isus, ngagtong-tong-tong. Nagasat ako na, adda kayon. Kinagasat daytan no datayo, dayta kang kaaduyo nga mga watken ni Apo Isus, iyawid yo, tintero nga salsedo, hanla nga salsedo, manuti manu nga kararwa dito iti, nakakomunyon nga mangyawid, gini Apo Isus nga mawarasan tata. Manukay nga nakimisa, gasum data nga mga watkin ni Apo Isus nga iyawid yo di pagtaengan nyo, hanga naggasat ti salsedo. Hanlang nga salsedo ti addadtoy. Hanga kinagasat nga tadati aramiden tayo. Hala dagita makan, extra la dagita. Nag-order kay telitsyon, santo mo la kung kontrolan ti mangan, sayang. Si manan ton adda pay la ikan yo mang tumas nga lechon yo edi Christmas ta bayan yo masidsida ta kon kontrolin yo mala extra la dagita bonus dagitan ngam ni Apo Isus ti iyawid mon ni Apo Isus ti kay mangmang titiragsak ti biag mon anya pay la ti berberuken tayo kinagasat makita yo dagiti kwa dagitoy agpaspastor imbagada na panda. Nakita dan ni Maria nga adedya nga nasarakan dan ni Maria nya naganan nakaidda ti ubing ti kulluong ta asidegda dagiti agpaspastor idinagawid dan dagiti agpaspastor agkankantada ti pagdaydayaw iti Dios. Gloria in excelsis Deo kung kunadan nga to day in excelsis Deo. Taapa yan nakita da ni Apo Isusen. Isu nga nagawid da nga si raragsak, ta nakita da ni Apo Isus. Dayjay kumamot ti ragsak tayo nga agawid. Dayjay kumamot ti puso tayo nga agawid. Naawat mo ni Apo Isus, hanga aglor-gloria kumamot dayjay puso tayo. Makatawon nga kasi nagpintas ki dingatan. So nga dagitoy nga agpaspastor ka idi ibagbaga pa ti anghel anda maawatan ngem idi nakita dan ti Mesias narinadan si nagawid dan si raragsak dayta kumamot na no para kanyak laeng kun naawat mo ni Apo Isus ka ragsak daytan kinagasat daytan balbalyaman nga ibaga ta kaabay mo haanan nga Merry Christmas ikalbit mo ka naggasat ka kunam lapadasin nyaw ipigpig sayo mo ta oy naggasat ka kunayo mo ta. Umpay ganas mo. Jonas, ay nang Jonas. Dahil dyan ti kinagasat, naawat mo ni Apo Isusen, nagasatin. Tumakder tayo, lolwan tayo ti mamatiak, inton dumteng ti ibaga tayo nga imulog ang naggapos sa dilangit agparintumang tayo amin. Datay amin ko na tayo, mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos, sinagtao di napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos. Kat gapuken kwa na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti panakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, agparintumeng tayo.
Tumakder tayo. Ket babaen ti Espiritu Santo, sinikog ni Berhen Maria, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Isu agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmo ti iglesia amay maysa, santa, ipadoyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat babaen ti panangibabat ni Apo Santa Maria nga ina tayo, intay umararaw iti Diyos. Tapno patgan na dagiti karkararag tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo tulungan na kami. Para iti si bubukel nga iglesia, tapno matulad ako ti pagwadan ni Santa Maria Berhen, iti ina pagranyagan, ti pinapakumbaba, ken kinasingpet, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti mangiwanwan iti pagilian tayo, tapno ibabaet kuma ti Reyna ti Kapia ida, ket maparnoy da tinamay ken ragsak, nga agpaay ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti amin na marigrigat ken may dadanes, tapno iti baet ti tuu ken rigat, pagtalina idan ida tinatibker iti pamatida, kas ken ni Apo Santa Maria nga ina tayo, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kada tayo nga ada dito ita, tapno mabigbig tayo kumaan ni Apo Santa Maria ti ina akamang tayo, ket babaen ti tulong na, umasidekta iti dungdungmen na nga anak, kumararag tayo. Para kadagiti agbibiyag ti sad ti kinaawan asawa, tapno may pasagepsep ti kinadalos, ken kinatepel kas kini Apo Santa Maria, kumararag tayo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Kararagan tayo met dagiti naayat nga tumultulong iti parokya tayo, ditoy man ken abroad. Ngastamat nga iramraman tayong ikararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo, tulungan na kami, agnanayon ken man nakabalin a Diyos, ipangag mo kad dagiti araraw ken on-onnoy mi. Babaan titulong ni Maria nga inami, maragpat mi kuma, dagiti kalikagom mi itibiyag, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi.
mararag tayo, kakabsatap no datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ti Apo, watin baday ti adaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, ita kinaimbag mo, mangrugi nga agtong palamin, anaimbag abanag, ipaay mo kadi, takada kami nga agragragsak ti solemnidad, tinasantuan nga inati Diyos, tapno ti panangidirimi, iti pan nakairugi ti grasyam, ket aggrambak kam to, ti pan nakaitongpal na, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may ikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin amin katagnanayon a Diyos, ket idaydayaw ken ibunannag, ken itantanok mi tinagan mo, iti solemnidad ti kinaina, ni nainggasatan ken agnanayon a Birhen Maria, tababaen di panang salinong ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo, ket idinto ta dinamit na pukaw ti sadya ti kinabirhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, ani apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo daydayawen dagiti angheles tadayag mo, agrukbab dagiti dominasyones, ken agpegerger dagiti pannakabalin ti langit itasaklang mo, ti langit ken dagiti bertudes ti langit, ken dagiti amin anagasat a sirapines, sangsang kamaysada amang itanok ken ka, ipalubos mo kumangarod, nga ikaysami, titimek mi, kadakwada, itinano mo a panagdaydayaw ket ikantami. Pudnoon ay apo, abiig ka kinasanto, ket sikati gubwayan, ti amin a kinasanto, dawaten mingarod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pammati. Itingarod pa nang ilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano di tibagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayen as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida. Iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Ipaay mo kad takaasim kada kami, aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to kinaenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw, iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Ikisalakan na kami kadi Apo iti amin adakes, itdem kadi asiaayat ti kapiyam iti unos ti panagbiag mi, ket babaen ti tulong taasim, ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Iti turay ti panakabali, ken kaya ti agnanayo Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ang agapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba ken napagasat a puso, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga saom mapaimbag tontoy kararo.
Mararag tayo. Apo inawat mi anap no tirago, dahito na ilangitan na sakramento. Dawaten mi nga iturong na kami, iti agnanayon abiyag. Tasiraragsak kami amang ipaduyak-yak, ken nainggasatan, ken agnanayon a Birhen Maria, nga inati anak mo, ken inati iglesia, gapo ken Kristo nga apo mi. Pinto no bigat apo, ti oras ti alas 9, dan tumatlaang misa tayo, kadagitay pamilya tayo, kasisaan tayo nga hampay na kamisa, ipalagip tayo apo, dito ito amin, may sa apo, dito laang centralized, kasla Domingo dato apo, holiday of obligation, iso nga masapol nga atendaran da, dito dagitay hampay naka-atendar. Pagyamanan kayo, ti napalabas may sa atawan, na nagkurkurangan na ni Apo Padi, pamakpakawanan nyo, nainayunan nyo dagiti nagkurangan, kada nagsobraan kiskisayan yon, napakawang kay mutan. Wow, tapno mangrugi tay amin niya. Kada diya mula ang tinapatag no kasano tayo manan nga mangrugi ang mga barwanan, tapno nagasgasat nangrunan no adda ni Kristo iti sibay tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo tinadaig a pamindisyon. Sapay kumata ti Diyos, agubwayan ken pagtaudan ti amin na bendisyon, itden na kada kayo ti grasya na, ibukbok na tinabuslo na pamagasat na, ket ikanawa na kayo adi agserday iti amin na pagdaksan iti daytoy atawen. Sapay kumata pabilgan na ti pamatiyo, patibkaran na ti inanamayo, ken tinadyosan nga ayat pagtalin iden na kayo. Sapay kumata ornosen na itisidong tikapya, dagiti inaldaw-aldaw nga aramidyo, ipangag na dagiti araraw yo, iti amin at tiyempo ken disso, ket iturong na kayo asiraragsak nga agturong iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba, ket agbati kuma nga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanto na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Happy New Year kada kayo amin Apo, nagasat tayo amin. Nalimnos ka, nalasang napintas ka. Happy New Year to. Wow, Happy New Year. Wow, no, wow.